Seekor burung gagak tertangkap kamera tengah sibuk melepaskan bendera Israel yang berkibar. Terlihat burung tersebut bersusah payah melepaskan bendera itu dari tiang. Seakan tak menyukai jika bendera itu berkibar, si burung sepertinya tidak mau berhenti sampai bendera itu jatuh. Peristiwa ini tentu saja membuat heboh netizen dengan komentar-komentar mereka yang beragam. Sebagian menyebut ini adalah tanda-tanda kekalahan Israel, sementara tidak sedikit yang menyebut hal ini adalah peristiwa biasa saja.